Röör acie luui. Acï monydu kɔ̈i. Tëëk ke piny, ë? Ka cuk ke yïn ala ka yɔ. Ëɣa. Kɔc bɛ̈r, ka cie kak tɔ̈ tënë. Tääu rukun. Ke ba rukun ame. Ke ba dït akɔn aba. Kɔn rɔt bɛ̈n ya can buk kënë bï looi kä. Ke lɔ bɛ̈n. Na wël yic den bï ke wët acï. Lok, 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 lok. Cak kën tɔ̈. Bɛ̈ny, cak kën. Yöŋ duman. Ye lɔndu. Ye lɔndu. Ee yen yïn Sultan, wɔ cï bɛ la dhuɔɔc cï kan yök luaar wa thok këthiin wäär, ku wɔ cï bɛ la bɛ̈n ëköölë, Amer Majaŋ Nhial ke kënë, ë cie cin maar kënë kɔc tɔ̈ Nakuru, kɔc tɔ̈ Canada, ku kɔc tɔ̈ America. Martha Yär Akoi, jɔl a Rebecca Aŋuɔ̈r Mac, adiäär kuɔn ke paan Bor tɔ̈ tëtï America. Kek kakë wɔ cï ciɛkë kɔrton ke dhetem kek kakë. Acï kek bɛ̈i, ku kɔ̈k atɔ̈ ke kɔ̈k ke la yiën kɔc kɔ̈k ke group kɔ̈k pei cï man ka wën cï döŋ ë riɔ̈c. Acï ke cin mar, ku wɔ cï ke ciɛkë. Man acuk kek leec, ke yï Martha Yär Akoi, kenë Rebecca Amuɔ̈r Mac, në kë cïn ke ca, cïn ke ke ɣɔɔc. Wɔ nɔŋ Aŋöŋ, Aŋöŋ Akëër Deŋ Tiɛɛl. Yen ke alɛ̈thkë, kenë team de Nakuru, acï ke alɛ̈thkë, acï ke luel ka buk ke gaam, abï raan tök abï tom ala kum kɔ̈u. Ee kënë ee kë cï rɔt looi. Aliɛr Maŋiɛth yen ke ye kɔc jäl bɛ̈i, abï kɔc daai kɔc cï man wäär Ajaŋ Deŋ kenë wɔɔk. Ku Aliɛr Maŋiɛth ee raan cï luui kenë Mary Abuk në Canada. Kek aa kɔc ke wɔ cï wɛlkë, kɔrton ke wal kakë, ke dhïc, ke ŋuan. Ku keek aa emergency medicine kek aa tɔ̈ thïn. Ku Diktor Majur Deu Tɔŋ Agɔt en kek tɔ̈ kenë ɛn tënë, ee Director General, Ministry of Health. Yen alui kenë wɔɔk na nɔŋ ka ye wal, ke bɛ̈n ke ye diktor, ku bï kɔc bï mïth bï ke luɔ̈i ilac, acän kɔc aa tuany. Ee ka ke yïn Sultan, ke ka ke bï kuet tɔŋ yïn, ku Amer Majak ee raan cï kɔ̈k Nairobi kenë Nakuru, ku ke kɔ̈k kuɔn Canada acï tuɔ̈c, ee käŋ acï kek bɛ̈i, akɔ̈k aa döŋ tëtï, kɔ̈k abï la hotel bï ke la tɔŋ juëc, ka kɔ̈k abï ke la tɔŋ aŋakuei ka cï döŋ ë riɛcde. Amɛn Amer abï rɔt jam muɔ̈th kenë wek, ku na nɔŋ kɔ̈k en cakë waar yen ë gurumden ŋiɛc, ka bï ke jäl dhiɛl. Yeah, shukran. Thank you so much, Amuɔ̈r Pac, ca leec ku wek kɔc, wek Sultan, ku wek kɔc musulin tënë. Kë bɛ̈i ɛn aba ɣet tënë, acie cak aa kakë ke pɛ̈i ke ke bɛ̈i, kek ba wo bï tïŋ an, lëër wek ethïn, wek kɔc kuɔ. Lanu na bɛ̈i wën acïn ca ɛn bɛ̈n, cï ke tɔ̈ acïn ba bï dhiau wan week, ku ba luel wek, wek cuk ke leec, ku Nhialic abï wok puɔny, ku ke wek kën ba pɔ̈l, ku wek kën jäl, wek kën lɔ refugees camp, ke kë thiek arëët kënë. Wɔ diɛɛr wek, wek kɔc kuɔ, wɔ diɛɛr wek arëët. Nhialic abï a tɔ̈ kenë week. Kë thiin cuk bɛ̈i abɛ̈n Nhialic abu ye raan töŋ ku yen. Lan thaban wɔ cï lëu buk kɔc lëu kedhie. Lakin kë yuku looi, ee raan töŋ ku yen, na ber mɛnhde paan Bor bɛ̈n miäk, ku ber bɛ̈n ku kony raan dɛ̈ ka cï raan dɛ̈ cï kuɔny. Yen ke kë bï wɔk tënë ëköölë. Anyïku alëu ku yen wek ku bäk ke bï teer. Lakin wɔ kɔɔr buk kɔc kuɔ bï tïŋ të tɔ̈ kek thïn. Na yuku la dhuk ɣɔn kuɔn tɔ̈ wɔ thïn, Wɔ jam kuɔk kua cuk yök ke ŋɔ̈ŋ nyïn, kuɔk kua tabanin, diäär ku mïth kuan tɔ̈ ke thïn ke. Cï man ë kem tɔ̈ we thïn, acïn raan wɔk lë ben nhiaar raan nin piɛth bï mɛnh kïn, mɛnh nyan kïn, mɛnh mänh ku mɛnh kïn bï nin tënë, rɛɛc cït kënë. Lakin yen ke panda kënë panda cuk pɛ̈n. Acïn kë cä mɔ̈r cï waan acï ke lueel ëbɛ̈n. Taban kɔc ke loi kënë, kɔc juëc ke loi kënë ai diäär. Diäär ke ke loi kënë. Lan wäär jam ɛn TV nyin ku luɛl week, an kɔɔr bï ɛn kuɔny, an kɔɔr ba la baai ba kɔc la neem, kɔc cï lë ba kɔc la neem acin, go mïth kuɔn ke Canada. Go ke bɛ̈n ku cɔl ke ɛn, ku lak thiin ɛn cuk bɛ̈n ke. Bɔ̈ kɔɔk kuɔn ke America, wɛ̈t thiik America, aliɛn ma ŋeth en ke cɔl ɛn, ke ler ɛn live bï raan bɛ̈n bï tïŋ ake thiin bɛ̈i, e kë alëku ku dhuɔ̈k shukran aliɛl an ake live looi e kïn e piŋ. Taban aluel alar kuöi bï yï raan, ku bï la piŋ jar bith bï, guɔ bith guɔ jar bï. So diäär ke rou tënë, a jam ku luel ke we wɔ tɔ̈ ɣɔn week, Martha Yara Kuny acï lueel e tiŋ Greater Bor tiŋ tɔ̈ America, e tiŋ dɛn Palek. But abï kënë ke kërë mɛnh thiin bï bï kuɔny tënë. Acie raan ëbën bï kuɔny, lakin mɛnh thoŋ abuk yiɛ̈n, abuk yiɛ̈n en. Amuɔɔr ë pac kënë team de abuk leec, lan na ca amuɔɔr e kën ku bɛ̈n tënë. E kën ku bɛ̈n kul kul e cïn dhöl cïn wɔ bɛ̈n. Lan arabat acuk ke them acïn akuma tɔ̈ baai, taban akuma man akën cɔɔl. Na bär ku yuɔ̈ɔ̈r raan ka luel acïn arabia, acïn mizania. But acï amuɔɔr kënë team den cath, acï looi bï kaken bï ke puɔ̈l, bï ke puɔ̈l ë luɔi. Ku looi ke baai, Nhialic aye leec kɔc cït ke, lan acie raan ëbɛ̈n lë bï ke cït lon bï looi. Acie nin ayuk ruk ayuk kek America, ku yuk kek no, ku luel ku wek wɔ bï kënë abär looi, lan acuk ke tïŋ ke kɔc lui. Wɔ kɔc tɔ̈ rɔt ke tïŋ ke raan nhiaar, ku raan yuk tïŋ ke cï bɛ̈n tɔ̈ kɔc thïn. Acie raan jam telephone wën den yen wɔ lui. Fa yen team amuɔɔr ë pac, abï Nhialic abï ke kuɔny. Ku kek abï a lui kën wɔk, na nɔŋ kë yuk looi, ku kën raan wɔk ca bɛ̈n ka buk yiɛ̈n ke, because a kɔc cuk ke trust. Agent den ka yïk use ke pɛ̈i. Acïn wëu yïk ke löm, ku acuc ke riɔu. Ku ayen wɔ baai ku nɔŋ raan töŋ cï luui, nɔŋ raan kɔc ake tïŋ ke luui ke kɔc ke gak ayen ke Nhialic yïk lɔ̈ŋ. Ku na both position ke yak luel kɔc ke kek abuɔ luöi, lan raan rɛ̈ɛ̈r tënë ka luui wek, acie raan bï wëu dhien raan cï we luöi. Ee raan ëbɛ̈n bï we bï tïŋ ke raan cï we luöi. Fa yen ke thiin en ke bï wɔk, diktor abï londe abï looi, wɔ bï londe abuk looi, lan kë yï kɔc cï kaken bɛ̈i tïŋ, ee buk ke tïŋ ke cuk ke gam. Ke yen ke wɔ gam, ku na cï ke tïŋ ë video ke cuk ke gam, ka luel ke lɛ̈k kɔc wäär cuk ke yiɛ̈n käk dhara ken käŋ la gam. Ku acie dhël ke wek, ke bï wɔ tïŋ live yic dhara de wɔ cï bɛ̈n de muk bï gam, Nhialic kenë week. Wɔ yuk tääu lɔ̈ŋ ë wek kɔc kuɔ. Nhialic abï we ya kuɔny thaa thok ëbɛ̈n ë lon ca looi, ku paan tɔ̈ we thïn. Fa yen Nhialic acuk kän week, wën ke bɛ̈ɛ̈i ɛn, ë ba we bï dhuɔ̈k lɛc, ba we neem tään tɔ̈ wek ke thïn, Nhialic kenë week. Ku ɛn cï kɔc ke paanda, kɔc ke paan Bor, kɔc ë kök. Tɔ̈ në ɣän wäc, aca ke bɛ muɔ̈th. Kë ba lueel kë, rin cä ɣɛn cɔl Peter Mayɔm Nyaŋ Anyaŋ, ke ka rin. An Sultan, an Pathuyith, Buma Mathiäŋ. Payam en tääu ɛn thïn, ë baai dït. So rin cä ka, kë ba lueel kë, wɔ kɔc kuɔ, we cuk ke leec we cï nyin tït wɔɔk, në kar wäär cï wɔ kar, kar wäär cï wɔ kar acuk bɛ̈n en. So në kë luaar bï wɔ, ku wɛl wɔ piny. Raan cï kɔn bɛ̈n të wɔ thïn, ë bɛ̈ny Amɔ̈r Päc. Yen ke wɔ bɛ̈n, bï ku ciɛth kɔc. Ku le bɛ̈n kën ka, bɛ̈n ke wɔ pïïr. Ë lon acï Amɔ̈r cï bï looi. Në kööl wäär yen kɛn wɔ piny wa thok. Raan de yï kerou, aya Ɣɛɛu Deŋ Kudum, yen ke cï bɛ̈n, bï ku yök kɔc wa thok, ke ken nɛɛu piny. Go kɔc cä na ɣɔn thëëi ke la bɛ̈n, ke thel miɔɔr wɔ, ku bï ku mɛi piny, ku jiɛl wɔ cɔɔl, ku luel wek kɔc ke paan Bor cï kɛ̈r ënë. So acïn kë riir, acïn kë piɛth na dek lë ba kuɔny week. Lakin kë thiin tɔ̈ nɔŋ ɛn manë, yen ka ba kuɔny week. Yen miɔɔr aya bɛ̈i, kë kuɔny ca yiɛ̈n wek, acie ye nɔŋ kë bï looi. Ku na ca we yiɛ̈n kë thiin, ke ka bï Nhialic nyiin an adä, ke kɔc ca dhiau në kɔcken. So acuk bï leec, miɔɔr acuk bï lööm. Man köölë, kɔc ke paan Bor atiɛ̈n nyïn kɔcken. Biäk dï kë cam, cït man ke mïth cï ke bɛ̈i, ayï ke looi. Cï man cïn Amer Majak bɛ bɛ̈n man, cä ku nɔm tɔ̈ kenë yen, ke cï tuɔ̈c, cï yen käŋ, ku lueel laar keek. Ka ka ye ka wääc, acie tök. Kë liu ënɔŋ wɔɔk, ke yöku thiëc, cɔl wäl paan akëm, acï bɛ̈i. An, jäl jam alë, ke wek kɔckuɔ, wek cï piɔ̈ɔ̈th anaŋ ba wɔ kony. Ku ke yen jɔl aa ke tueŋ, yen ba jäl lɛ̈k week. Na kaarkë ba wɔ kony, abuk ya kɔɔr kuɔn ë kööldä, ke lon ca jäl looi de wɛlkë paan akëm, ayï jäl thiɛk, ke këriëëc ëbɛ̈n acï wuɔ̈ɔ̈r. Kɔc niɔu tɔ̈ en, paan akëm, ee wuɔ̈ɔ̈r nyin ke thölic paan akëm Jɔŋlei. Ku raan en ee tajir, jël naŋ ajath Canada, ku jël raan niɔp jiël lɔ, ka le thiëëc wëu cïn kë be raan raan. Ku paandɛn Bor, acie abor, acie yen cï kakuɔ thöl. Thök ku aake go thou, na Bor wäär tueŋ, aka cï raan cï bɛ bɛ̈n kënë thɔ̈k. Aka cï lëu bï lueel alë, aka ya abor cï ke nɔ̈k. Aliu, ku kë thiëndun tɔ̈, yen ka yïn aa raan. Kë lɛ̈k wek, ke wek kɔckuɔ. Kë cä looi ë walë, yen ka lëu ba dhiac kë luɛɛl alë. Ë lɔ yen jiël we nyïn tït, ke wek kɔc paan Bor, yen jiël we nyïn tït, ba kë bï acie, ke wäl akuma, bï ya bɛ̈i, ba ya dhiëëtic, yan kɔc ca juëc, acï la bɛ̈i duö, ku ka ya yök, abï dhil ɣet ë lɔŋ de paan jak, abor, aka bï ke dhil bɛ̈i, acïn pinyden dɛ̈ tɔ̈ ëtï, yen ke pinyden kënë, abï ke dhil bɛ̈i. Ku wɛl wäär, raan tɔ̈ de tök acie but bɛ̈i, cï kɔc cï ke nhïïm kur. Yen man cïn kɔc ke nhïïm kur, ee cï yïn la wäär baai në nɔŋ wɔɔk biic, ku ka cï cu anhïïm kur, acï jäl bï dhiit. Malaria thɛɛrdɛn wäär, ee cï kɔc ɣook, ku malaria de man ku cï raan tök dɔm, ke ke kɔc tɔ̈u në kënë yen, ke ka wiɛ̈r ke piny kedhie. Yen ɛn jam aya, këde wɛlkë paan akëm, yen jiël we nyïn tït apiɛth, bï ŋa, bï kɔc kuɔn, bï pïïr në këde biic, yan ka juëckë, acä ke thön week. Ku töŋë, yen jël ke nyiic, adhal kɔc kuɔn. Kɔc juëc aa niɔp, diäär juëc atɔ̈ kenë mïth, ke ke cïn wurken. Röör juëc atɔ̈ kenë mïth, ke ke cïn märken. So ku kënë apiɛth, man cï we jam wa wɔ baai kony, ku we jël ke kër wäl paan akëm, jël ke yen cak tɔ̈ wenhïïm apiɛth. Ku na yuk röt cït tënë, ke yuk ɛn abuk ya lim, ku luelku miɛt wa macäma, ku tim, ku bur akuba piɛ̈ɛ̈t, ben ŋö, ben ë wälë, ben ë ya gäm kɔc thïn. Wa nɔŋ akïm, ku man cïn ë diktor bɛ̈n, alëu bä akïm nɔŋ ke liu, alëu bï bɛ̈i, ku lueel yï ke kɔc ke miɔɔc, acï bï bɛ rɛɛc, yen ke Madina tɔ̈ en thïn kenë diktor. Aka be lon abï looi, ku dhuk paande, manu ke wɛlkuɔ, ke ka nɔŋ ke jël ke kuɔny wɔɔk. So kënë en kek thɔ̈n week. Këde rou ba lueel kë. Ëna cï kɔc kar cï man cï wɔ bɛ̈n en ë piööc, ke kɔc tɔ̈ɔ̈t piny tï manë, acï tïŋ yɔŋ cï kɔcken cou. Ɛn jäl jam alë manë, yïn raan kony, ke yïn nyic kë cï luɔi rɔ. Jiël yï thok paan Baidït, abï la dɛɛny ë tï. Raan wën luɔɔ në piu yiic, akääc piu yiic, ku ka cïn të tem, acïn të tem ë thïn, ee jäl piath, bï ke jäl dɔm, ke ke kääc piu yiic, ku bä ke tïŋ ke cï paanduɔ̈n aa looi, ku wën cïn jäl waan, ku ŋɔ̈ŋ ben nyin jäl aŋɔ̈ŋ. So ɛn ee jam aya, ku lɔ yen jäl jäl en abï kɔc lɔ ë tï, arëër cï tör, të cïn bot. Yen ee kë liɛm, bä tïŋ nɔn adë ke kɔc kuɔn ënɔŋ kë cï luɔi röt, ka jɔl aa ŋö, ajɔl aa piu cï ke yɔɔk. Ku we cak leec, bäny kɔ̈k atɔ̈ kenë ɛn. Abï kër ke nhïïm, abï tääu, akɛ̈n ke dhuɔl piny anɔŋ ka cak ke waan bï ke lueel. Rin ke Bɛ̈nydït. Yïn Amer Majaŋ Nhial, wën kɔ̈k ke bɔ̈ kenë yï, jɔl aa bɛ̈ny Amuɔ̈r Päc, we cak muɔ̈th rin Bɛ̈nydït. Yen cän cɔl rubɛn alëu anyin dhiëëu. An Sultan, an raan Mathiaŋ, ku an bɛ̈ny Baidït, ku an jam ë an bɛ̈ny paan Bor. Cï man ciɛth yïn man, yïn Amer. Yïn mɛnh Palek man. Ku yïn mɛnh paan Bor ëkööl ciɛth yïn. Yïn bï raan mɛnh Palek, Majaŋ Nhial acïn bɛ̈r luɔi man. Ai. So, ë paan Bor ka luɔi. Paan Bor abï la gutdu, yen ka luɔi. Agut bï la gut Nuɛɛr. So yïn ca leec. Nhialic acï bɛ̈i, ku abï dhuk dɔɔr. Raan ɣɔn ke cath aɣɔn wac. Ku Nhialic acï bɛ̈ɛ̈i cï yen wɔ, ba bï rɔ̈m wën wɔ, ku abï ba dhuk nɔm apiɛth. Gut ba la rɔ̈m wën kɔc wäär jiël ke thïn. Kë kaar ba lueel, wɔ në akɔ̈l keek, wɔ bï röt päl, can buk lon looi, ku buk ba bɛ lɔ ɣɔn kɔ̈k. Käŋ ka cï bɛ̈ny ke lueel kedhie. Taban wɔ kɔc mam, käk mam acie juëc, aa ka cie kec bɛ̈th. Të tɔ̈ wɔ thïn, acä ŋïn ëmën. Kɔc aa tɔ̈c tiɔm nɔm, tiɔm ayɛndɛn, ɣɛn tɔ̈c thïn. Ku wɔ cï lëu buk piɔ̈ɔ̈th dhiau can ë panda. Yï wɔ cä jiël wäär, yï wɔ rin tääu piny ënë, ën abäkë, wo bï yök tiɔm jiël we thïn. Ke yï wɔ tɔ̈. Ku ɣɛn jam acïn raan cï jäl ke kɔc wäär cï riääk ke yök. Kɔc aa luɛk apeth thok ëmën yï Juba yï Nimule. Cïn raan nɔŋ tëde cïn la thïn. Man wek kɔc tɔ̈ Uganda, ku jël aa kɔc tɔ̈ Kenya, wek lɛc keek, ku jël aa kɔc tɔ̈ piny de kɔc, pan kɔc ɣer, wek ca keek leec. Man cï wo nyin la wɛl baai, yen ke acïn raan dhiëth tɛ̈n këde. So ɣɛn jam ëlä, we bï tɔ̈ wën wɔɔk. Wɔ bï jäl naŋ ŋɔ̈th aya. Bï naŋ ŋɔ̈th acan, na nɔŋ raandun yï neem kööl cïn tuany, yen ke raan kaar ke yï kënë. Kë tɔ̈ wɔ thïn ëmën, ɣɛn jam wɔ cï tuany. Wɔ cï tuany, wɔ cï tïp wɔ waan. Wɔ cï kakuɔn ke pïïr wɔ ke acuk waan. Ku man yï wɔ neem, wɔ piɔ̈ɔ̈th riit ku Nhialic abï wɔ kony. So ɣɛn jam week, acïn kë dït ba lueel, wël ka cï Mayɔm ke lueel. Awɛl ke pan akïm, ke ka muhim arëët. Can kek acä ŋïn ke diäär kɔ̈k ke mïth ku jël aa diäär kɔ̈k rɛ̈ɛ̈r piny tɛ̈n. Në cïn luel kɔc lɔ tim thar go wël piny ëbɛ̈n. Raan tɔ̈ na tuany ëbɛ̈n acïn raan piɛth. Tuany ëbɛ̈n. So wɛlkë, abï na cak kɔc da, ke bï nyïïn lan tɔ̈ kɔ̈k ken kën keek. So ɣɛn jam wek cak muɔ̈ɔ̈th, yen ke kɔc diɛ̈ kënë, rin ke Bɛ̈nydït. Raan jam an cɔl Nhial Anyaŋ Nhial. An raan Mathiaŋ Buma. Raan Baidit Payam. Raan Bor County. Raan Jonglei State. Ke yan ɣɔn ke kueen. Yïn abɛ̈ny rɔt Majak. Alec akut amatoc. Yïn amɔ̈r pac, yïn kuc kɔc juëc man, ku yïn nyic kɔc juëc. Ca raan akë ye caath, aye nyic cä man ë mïth, anyic cä man ku ye yï mɛnh ŋa. Acï lëu ba ke nyic. But anyic cï, ke purthadu në run, ë tɔ̈ thöny nɔm manë. Man yïn luui paanduɔn. Ku na luɔ̈i paanduɔn, ke Nhialic alëu bï thiëëi, ba käk paanduɔn aa looi. Yïn abɛ̈ny rɔt Majak Nhial, Nhialic alëu bï thiëëi, bï ya tooc, bï ya tuɔ̈c käk paan Bor. Man kë lëu ba lueel wek kɔc cath yïn diktor, wun nyan thiinë, aya lɛcduɔ̈n kënë wedhie. Baai yen cath, ku baai ë luɔi ka yen kɔc piŋ rin. Man alɛc cien week. Alec kɔc ke Bor County, ke kut kakë. Alec kɔc Greater Bor. Alec kɔc Jonglei State. Can kɔc ë run, panda, anɔŋ kë yuku piŋ cɔl Pawɛɛr wɔ kën dhiëth. Kïn kɔc dït cuk adëër aa jam Pawɛɛr ka koor ë kënë. Pawɛɛr ë kɔc juëc bï nyaai. Ku eeŋö yïk dït cïn kɔc nyiɛc ke, ë ba yïk piööc. Man aya luel apiööcduɔ̈n. Ë mabruk alekum. Anɔŋ kë kuny wɔɔk. Anɔŋ kë kuny wɔɔk man wɔ bï ya kɔc. Wɔ bï ya kɔc ŋö, wɔ bï ya kɔc wala akïm. Man wɔ kɔc ke tuc ke, wɛl kuɔn ke bïth wɔ ka tɔ̈. Man ke ka acuk bɛ lɔ ɣɔɔc ajiskane. Tɛ̈dë kënë man ku le ɣɔɔc ajiskane, je wɛl malaria kënë. Ale ɣɔɔc alip. Ku raan jɔl kaar ë thök ke waan, ku ke waan, ku acä nyïïth ke waan. Ade kë jɔl yök nɔ kënë. Mana kë yïn lëu ba, alëu bï tom luel aka piɛl, ba yï wɛi laŋ Karthum, ku na ye dee lëu akɔ̈u, kë cï lɔ ke thök. Kën nyɔl wei. Ku manë, abï kënë dhil kony. Man we lɛckë, we kɔc tɔ̈ outside, ke tuuc kakë, we lɛckë, aya luel a Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Ku aya luel akërë akëm yak cä tɔ̈ köŋ cuiicuɔn. Acan cɔk, aye luel acɔk kuc ŋö? Yïn lëu ba nin piny manë, ku na miäk köl ku bɔ̈ mɔ̈ɔ̈r pac kenë miäk ɣɛn cï pïïr. Lakin aye bec ɣɛn ë kaman thɔi immediately. Kënë aya lueel aya kërë akëm ka, wɔ kɔc cï bɛ̈n tɔ̈ pan yïn ëtënë, ë wala akëm ka bï ya wëi kuɔ. Ku we ca leec, aya lueel aya ke cä waya, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë week, agut bä naŋ kë ciën kony ku wɔɔk. Jɔŋlei wei. Bor County weye. Bor County weye. Rin ku wun wak jɔŋ lajik. Cï bɛ̈n ca muɔ̈th. Ɛn en cɔl Yol Buɔl Ajak. Ɛn Sultan Pathuyith ë Mathiaŋ. Ɛn Sultan Baidit. Ku cak leec wakun nɔm cï bɛ̈n, wakun nɔm tɔ̈ Australia, ku ke tɔ̈ America. Kë cuk looi, ke kë piɛth. Ɛn jam awël acï bäny cä ke lueel. Kë däk luɛɛl yïn bɛ̈ny, cï bɛ̈n wën ë tiimdu. Ɛn jam akɔ̈k atɔ̈ riɛɛr alamatic. Ë nɔm cäät pan nɔm en. Ca lueel nhiaak ka cie kuɔi week wä alamat, ku ka yuk lueel ka abuk ke tek ago live go lɔ. Kënë aya lueel ka cïn kë gël ë week. Ɛn raan lök jam ciëën, ku ka cï bäny cä ke lueel aca ke leec, kek aa bä dhal kuɔk acï ke than. Wɔ jam ë kɔ̈kë, group ken atɔ̈ alamat cin en. Na nɔŋ raan nɔŋ bï tääu raan cin tënë, ke raan cï mɛ̈r cï group cï ke tek ken alamat. An jam ë wek tɔ̈ wën ë wɔɔk. Man ë luɔi kaar kë bäk looi, alë bï däc abɔ̈, abï däp abï lɔ ke guur, abï naŋ ke kuny keek. An jam ë wek cak leec, ku akɔ̈l ë bɛ̈n, ku diktor man cï bɛ̈n, yen ka ya lueel diktor jɔl tɔ̈ wën ë wɔɔkde. Cie Nhialic ke kɔckë, cï ke gur piɔ̈ɔ̈th, ye luɔi wɔ taap abä röt kiit ënë, wek cak leec. Rin ke Bɛ̈nydït. Gɔl ka. Gɔl ka tawali. Yöŋ loi rak ke tiam arëët. Kuei. Kuei. An ke Diktor Majorin kaar ba ye tïŋ yöŋ loi rɔn nɔŋ yïn. Yöŋ cï tiam arëët. Akuɔm ënɔm. Yïn nɔm ka kueer. Ku ŋödɛ. Ku ŋödɛ. Nɔŋ alɛɛth. Kuany adɛ̈r ke tuc arëët man. Tuc cï yen ë wan, ë? Tuc arëët. Ku aŋɔ̈ɔ̈k tɔ̈ nɔŋ en. Ca bɛ ŋɔ̈k wën. Ë? Yïn cï ŋɔ̈k wën, yïn cï ŋɔ̈k adï? Atɔ̈, ë? Ku nɔŋ cɔl bï yïn. Ku awɔ cɔl bï yïn, jɔl cɔl. Ayen cï bï looi. Akɔn bä ka pen. Ina gɔl ko jël ala bol ko. Aba looi galam. Yïn man amɛth, kë ba looi kënë wɛl malaria. Ë? Abï lööm ku liep thok, ee bï wɛl malaria cɔl quinine. Ë? Acɔl quinine. Kënë, man cïn aŋiɛc ai lööm ku yiääkë. Ë? Yiääkë, yiääkë, yiääkë. Na ca yiääk. Tiŋ, tiŋ, tiŋ këda. Alööm ku liep thok. Liep thok. Aca liep thok. Ke kënë, aba lööm ba miɔɔc yic, bɛ̈r miɔɔc yic ëdë, ë këde, miäkdu akɔl ku thëëi. Ca piŋ? Ai, kënë ka ba. Akɔl yic ke ber ke yen en. Athëëi ke ber ke yen en. Yen en. Aŋen, na cï ŋɔ̈k, ka cɔl lɔ̈ŋ. Ku nɔŋ ma bï mïth kɔn bɛ guɛɛr piny. Ku bɛ rɔt bɛ tim ba bɛ tääu ë thok, ku bɛ ŋɔ̈k acï bï ŋɔ̈k. Na cï ŋic dɛ cï ŋɔ̈k, ke ŋɔ̈k, ku aŋɔ̈k. Ala nɔ̈k kɔ̈k. Kënë wɛ̈ɛ̈r lɔ ŋadë, ake malaria, yïn ba yiɛ̈n nyin kerou. Abuk yiɛ̈n nyin kerou. Kɔɔr. Canada. Ka lɛɛr, ka tɔ̈ anemia. Ka lɛɛr, ka kɛc. Ë paracetamol kënë. Kënë ke kën ku lueel ke. But kënë acie kɔ̈u tem instruction, very important. Kënë ke ba jäl a loŋ. Kënë very important, huh? Ku tääu ya, wa kɔɔr bï wa cam. Diktor. Diktor. Yïn wään, ënë nɔŋ raan de kɔɔr atï. Ke cï rɔt mɛlë de ke. Kënë cï rɔt mɛlë. Yɛn ke yɛn. Ba ja kony ma bir. Bï ja lɛ̈k ke. Yɛn nyin ke kuan. Kënë ke këraan, kërë yen kuɔi, ku ke piɔ̈u tök. Ku kënë ke malaria. Ku kënë ke na ke lɔ rɔt piny, lööm ku liɛɛr, ku ka pïu, ka ke cäu, pïu kuɔ, dɔŋkï, ku lööm kooth, kasala dɛn ë deŋ piɔ̈u, tääu thïn kënë, ku bï ke ya dee, cien ŋɔk wala cien lɔ rɔt piny, ë piny, en ke buk looi kënë. Jɔl jɔr bä bï laar bï jɔl bä la kɔ̈r të tɛ̈c. Ke ya lueel, ke wɔ ye kɔn yɔp, wɔ cï akumada, në mïthkuɔn cï piööc, ee wɔ dɔm cin acie ciëkë, kuan ë daai. An tiëŋ Mathiaŋ. Wɔ ye diäär ke Mathiaŋ, kuën jɔɔk. An cɔl Atïn Gaŋ Nhial. Man Malual Acie, tɔ̈ Amerika. Aluɛl yïn mɛnh ë Nhialic, yïn cï wɔ wadhiith, ku mou cï wɔ mou wäär Mathiaŋ abï pïu thök, ku wathou, ku ca wɔ dɔ̈ ya, ku kɛ̈ɛ̈c ku pan nɔm tënë. Ayï wɔ wadhuɔ̈n lɛ̈i bä nhiaar, ku wek jakï wɔ kaŋën apiɛth. Cä man jël wɔ la teny der pan nɔm tënë, ku kɛ̈ɛ̈c ku wek. Wään an, raan cï raan Ajaŋ Mayan, an, man Samson Mayan, Ajaŋ Mayan Kuany. Bɛ̈r kɔ̈u lɔŋ miɔɔc ya. Wek, wek. Ka kɔɔr bï yen rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Wɔ kɔɔr ë door mɛn cï wɔ ŋïn, ë wɔ cï manë. Ayïn kuɔ thiɛɛcde, bï tëdɛ̈nde bɛ la bɛ̈i. Wɔ tök ënë wɔ bɔ̈ ke wɔ muɔɔu, wɔ ke cï paanda wan bï bï lon, wɔ ke dɔɔckë, wɔ ke bɔ̈ në nyin ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Ee na nɛŋ mïthkuɔn cï wɔ leec, cï wɔ yiën kakë, ë ka yuk ke leec, ayuk ke kän Nhialic, bï të bɛ la bɛ̈i. Rin ke Nhialic, rin ke Bɛ̈nydït. Acï të mɛi bɛ wɔ la thïn, yïn cäŋ. Yen ë ka ka ba nhiɛc, jal ke wël akëdï, ŋuɔ̈t ka cï jam dït riɔ̈ɔ̈k ke an jam. Alɛ̈u nɔm arëët. Yïn jam dït. Abï daŋ wɛ̈ɛ̈ndiɛ̈ lɔ Amerika. Ë piny ɣɔn yen ë wɔ kuɔɔn nïïm, ku luel abɛ̈i ke mïth. Acuk lɛc ke kööl. Kööl cïn yiër wɔ rɛ̈ɛ̈r tic panou. Araan abï la kum Mathania de. Ku jɔl aa ka juëc tɔ̈ ke cök ke diäŋ, anɛ cï mɛn kɛc ke kɔn lueel aŋɛ̈ŋ ku keek, ku kɔn aa lɛɛc, ë cï mɛnda cï wɔ kony, ë wɔ kony, ë wɔ kony araan abï tɔ̈ cï mɛnde kë la guöör yum, ë rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Acuk tiɛɛc. Ya duɔ̈n. I like that. Yen de ma ye wun dɛɛc akan ca bɔ̈ nɔm piny bï nɔm kɔc ë tïŋ ë bɛ̈n nhial tënë. Okay. Kan ca kuɛny nɛn. Yïn Manyaŋ tɔ̈ kën wek. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Kë luɛɛl kënë, awek nyic ɛn wäär ɛn ë cɔl Amuɔ̈r Pac. Kë cïn wɔ bɛ la dhuk man köölë, acie këdït yen cïn wɔ bɛ̈n. Ee kë thiin koor, ku ee kë thiin cï diäär kuan ke Nakuru, diäär tɔ̈ Nairobi, diäär kuan tɔ̈ Canada, ku America. Kënë röthii kuan cï wɔ piŋ thok, kë cï ke looi yen ka cï Amer Majak, Majak Nhial ë man Deŋ tɔŋ wek tënë, yen ka cï bɛ̈i. Yen ka cïn wɔ bɛ̈n, so ka cuk kek bɛ̈i tënë, wɔ nɔŋ kɔrton ke wal ke dhïc cän kërë wal ë cä Amer yup. Ku luel Amuɔ̈r yɔŋ nuan kɔc guɔ lël wal adöŋ wei acïn raan cï wal kan bɛ̈i. Wal ka ka cï ke bɛ̈i yï wal malaria ku yï wal yäc atɔ̈ tënë. Ku abï Diktor Majur ke lëu wek alë, Diktor Majur ke kënë. Abï wek kɔc bec mïthken keek, abï lɔ thäpec ku bï ke luöi. Ke muthul pan akëmë Jɔŋlei Diktor Majur ë lui kënë ɛn wäär ku ayakë piŋ röl radio yic. Yen ke Director General. Wäär ë cïn wɔ cak mïth bɛ̈i abï da. Wɔ lë Amer Amer cak mïth aliu ku mïth aa thok jɔ̈k. Yen ke kë cïn tiŋ wundït ë jäl bɛ̈n. Yen käŋ ka dhetem. Aa dhetem, karton ke dhetem acï ke jäl bɛ̈n. Lam thiëëc adë, acï kek bɛ̈i. Raan cï a jam an cïn wën thɔ̈ŋ wën ba lam thiëëc adë lɔ. So, kuak buk kek leec, buk kek lueel rin tënë, can bäk kek piŋ. Ë Martha Yär Akuei, ë tiŋdɛn Greater Bor. Atɔ̈ America. Rebecca Amuɔ̈r Mac, ë tiŋdɛn Greater Bor tɔ̈ America. Ke ka kɔ̈k ke ɣɔc ciɛk mïth. Man abuk ke leec. Aŋoŋ Akïr, kënë Aŋoŋ Akïr Deŋ Thiɛl, kënë team den tɔ̈ Nakuru, ke ka ke juar alɛ̈th. Amɛn alɛ̈th aa ka kuɔn cuɛl kuɔn ka ke ke diäk. Ku cuɛl kɔ̈k ke ŋuan wën, acuk ke lɛɛr wën ë täŋ Pathuyith ku jël awɛlken ku ciɛk mïthken. Akɔ̈k Nakuru kakë. Aliɛr Maŋeth, Aliɛr Mareu, Maren Ŋaŋ. Kënë Mary Abuk, akɔ̈k tɔ̈ Canada. Kek acï ya contribute në wal. wëu ke walic. Manë, acä Amer yök ku lueel lɔɔr Bor ba la mat kënë ya muɔ̈r päc, ku bä muɔ̈r bï wo yï la nyuɔ̈th të tɔ̈ kɔn yɔp thïn. Kënë ka cɛn ɛn Amer can ɛn ë bei. Ku abɔ̈ ke ye tiŋ Bor, acï bɔ̈ ke ye tiŋ Aŋakuei, duɔ̈ŋ lueel alë këdan dït kɔ̈k këduɔ̈n abï jäl a looi yen. Amɛn Amer abï këthiinde abï jäl looi ku luɔi acït mandɛn wäär. Abuk gam wɔɔk, anaŋ kë buk gam, ku anaŋ kë bï Sultan abï jäl lɔ gam. Buk looi cï këdɛn wäär yen kɔc nyuc piny ku gɛm këdë. Ku na nɔŋ kɔ̈k nuan wek ka bï ŋɛk këde jäl ala lueel. Man Amer yïn ë jabɛ. Wek ye wek kɔc paan Bor cï bɛ̈n tënë, an cɔl Amer Majaŋ Nhial. An man Deŋ Biaar. An ke man Deŋ Biaar, lakin kë bɛ̈n ëköölë, acie kë raŋ akuëë bɛ̈n. An ë bɔ̈ kër Bor County, cä muɔɔr acï nyiɛɛl luel apiɛth. Ɛn ë cath kër Bor ëbɛ̈n ke cath ɛn, ku na ca bɛ̈n aca wo bï yök wek kɔc paan ye we mäth kek ya wek kɔc cï teŋ, ku wek kɔc paandiɛ̈ ëbɛ̈n, wek kɔc baidït. Nhialic kenë week. Acïn këdït ë bɛ̈i wek paandiɛ̈, wek kɔc kuɔn tɔ̈ tënë. Ee buk wek kan bï tïŋ wɔ nyïïn. Lanu ba ya yök piɔ̈ɔ̈th ya na de kë tɔ̈ tɔ̈ wɔ të wek wɔ kën yï määr week. Ku buk we leec na de ke paan ë tɛ̈n duɔ̈n thïn ɛn wɔ bɛ̈n thïn, na liɛp ke baai tënë wɔ cie bɛ̈n thïn. Fa yen Nhialic abï a tɔ̈ kenë week. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th dhiau. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th dhiau arëët abɔr cï rɔt looi. Lan ke yïn ë man meth anɔŋ mïth cë. Acä nhiaar ba mïth a tïŋ ke tɔ̈ piu nïïm, ke kuaŋ piu nïïm, ke muur kën ke ɣɔ̈k ka jäär, kɔc a thou. Ee dhïn piɔ̈ɔ̈th yen ka cän bɛ̈n, an cak bɛ̈n wäär ke cïn kë muɔ̈k acïn an bä wɔ bï neem. Wɔ bä wɔ bï neem, bä wɔ bï tïŋ tɔ̈ wek thïn. So acie raan ku cie cïn kë bɔ̈ ku bï wɔ bï tïŋ, cän ë lueel Nhialic cɔl bei bä raan raan ye tïŋ. Ëkööl ke kööl kɔc wek kɔc bï wɔ tïŋ wek nyïn. Ku bï raan bï dhiau kenë week. Ku bï raan kɔc wek nïïm ke man ku lueel Nhialic abï tɔ̈ kenë week, ku bï wɔ bï leec, ku bï wɔ bï tïŋ. Na leer bï tëtï, ke bï la lueel kɔc kuac akë la yök ke ŋɔ̈ŋ nyïn, wek paanda. Ŋɔ̈ŋ nyïn duɔ̈n yak tïŋ tënë, acie kë duɔ̈n wɔ pɛ̈i. Wɔ yï piɔ̈ɔ̈th dhiau, na tïŋ kɔc kuɔl wɔ cie daai TV. Cän na tïŋ kɔc kuɔl ke jɔ nyïn ŋɔ̈ŋ, ku yï rëër kursi ke cï rëër të piɛth yïn ŋɔ̈ŋ nyïn arëët. Ku yïn cï riɛɛr bï ŋɛk looi. Thaman anɔŋ tiɛn wɔ cin piit. Tiɛn wɔ cin piit, të ŋɔ̈ŋ kɔc nyïn thïn kë cɔl piööc alɔ man ë kë akuma acie kë Bor County ke lë bï ye looi. Aya akuma dït tɔ̈ nhial ken ŋɛn abɔ̈ ku bï kueer ë ku looi yen. Ken ka liu ë rɔt. Thaman kënë kë cï cin acï peet kɔc piny wɔ yiic. Kë të thiin dɛn cuk looi ke cïn wɔ bɛ̈n. Ku lelku wɔ bɛ̈n wan wal ke pan akïm. Mɛnh bï bï yök ëköölë, abï Nhialic abï thieei wälë, abï pial. Mɛnh bï cak ke la ruëëth ëköölë, kun ë cɔk wɔ, bï köölë kun lë miäkdu ka cï cɔk bɛ nɔ̈k. Ku yek aya duŋ Nhialic wek kɔc anyicku. So na cï piny bɛ run, ku piny abï run kɔ̈k peei. Yen ke kë yen Nhialic, yen ye cak ke ya duŋ Nhialic. Fa yen Nhialic atɔ̈ kenë week, ku we cuk ke lɛny cï bï jam arëët. Kë kɔɔr ku buk leec, amuɔ̈r ë päc kenë tiimde. Tiimden cath kenë yen kenë diktor, ku cie kek ke kën ku bɛ̈n tënë. Man riɛn ke kɔn riɛth amuɔ̈r ë päc. Na ë riɛth kɔn min wäär aköl ku en ka tek kɔc, en ka tek käŋ ë lɛc tënë. Ku raan ëbɛ̈n acï raan rɔt gäm en, agut cï kɔc akuma cuk ke yuöör telephone ke na cie lɔ, na la raan ka luek anɔŋ këden diɛl luɔi. Ku na cï raan rɔt gam cie man ke we yak lɔ̈ŋ, na yak lɔ̈ŋ ke we kɔc cï riɛŋ muɔ̈r ku tiimde yak tääu lɔ̈ŋ yic. Amen. Thank you. Wek raan de bɛ̈n. Agokï we luɔi, lana run acie raan bɛ̈n ye raan luɔi. Ɛn ë wan mïth cï wäär coronavirus acä piŋ, kë bï nyin kɔc ke wuŋ kum, acïn kɔc bɛ cath, ku acïn kɔc ë neem. Guɔ mïth cï wan acä ke wën Nhialic, lana cï ŋën keek tïtï abï Nhialic nɛŋ ke lɔ kuɔny. Ku luɛl an bɛ̈n ba kɔc ku panda bï tïŋ anyin. Cïn kë thiek ke cï kënë, cän ba bɛ̈n ba mïth cä ba ke wan. So acie raan ëbɛ̈n yen ye pande luɔi. So ke kɔc cï bɛ̈n bei bï kɔc ke luɔi ke, yak lɔ̈ŋ, yak ke thäu lɔ̈ŋduɔ̈n ë we panda. Amen. Nhialic abï atɔ̈ kenë week. Amen. Taban kakë, acä muɔr acï lueel ë nhiɛɛr. A mïth kuɔn ke America kenë kɔc ke Canada, aa kek ɣɔc ë wal ke cän wɔ cï kuul ku luelku, an cï jam ku lɛl ba kɔc kuɔl aneem ŋö. Wɔ cï wɔ nïm kuɔɔr wan diäär ke Nairobi, ku kut kuɔl lath ke lɔŋ tëde be cen ke lɔ thïn, anɔŋ raan de bï kuɔny. Taban ke ye kur acï lëu bɛ̈n tënë bɛ̈n. Ke ye kur anɔŋ raan de ye la kuɔny, ku anɔŋ raan de ye dääk. So ka kɔc ke Nairobi anɔŋ kɔc cï ke dääk, ku anɔŋ kɔc cï ke kuɔny Bor tënë. Ɛn ë bɔ̈ në raan tim Nairobi, ku jɔkï ɛn yök lɔ yïn America bï la ba röt ala lueel. Fa yen walkë, aa kɔc ke Canada ku jɔl a mïth ke America kek ku keek, ka lek ɣaac wal. Kënë acä muɔr pɛ̈i ke lueel nhial diäär ke rou ke ke bï ca, ku luelkë, ka buk ke lɔ alek ɣööc mïth, kek aca ke bɛ̈ɛ̈i tënë tɔŋ wek ë kulë, ku Nhialic abï atɔ̈ kenë wek, yen ke bä lueel kënë. We cak leec. Kë luɛɛl ë kë ciek, ciek bäär. Ke nɔŋ tiŋ jam lueel, ka cïn kë liu paan Bor. Ye gäär ka tɔ̈ kenë week, ye piööc ka tɔ̈ kenë week, ye riɛɛr ka tɔ̈ kenë week. Kë tɔ̈, kɔn aa ke tueŋ lec kuäär ë ca wɔ nïïm. Ku wɔ ye woi mïth paan Bor ë ca wɔ nïïm. Ku we lui ya. Kɔc ka Amerika lui, kɔc Juba lui, kɔc tɔ̈ piny nïïm alui, alui awɔ nïïm, kënë atɔ̈ ke lɛc. Kë tueŋ, Nhialic abï wo jɔu, Amen. Amen. Nhialic abï wo kony, abï wo jɔu. Ke tɔ̈, ke këriëëc, awal, ke käk arëët, man cïn ke thɛl tïŋ, ke malaria ë dït ke bï. Wa lɔr akïm en, ke malion 5. Alɔr akïm en ke malion 5, mɛn thiin koor aye luɔi lac malion 5. Kënë wɔ tiam arëët ku kɔɔrkï, acïn guur. Kënë ke kë jam ɛn. Dɔ̈ɔ̈r rou jam ɛn ya. Man tɔ̈ kek tënë atɔ̈. Ku ka kuacin macama. Ai ke yuic tim thɔ̈ɔ̈r. Kakë abï wek kɔc kuɔny ke bï wek. Abakë yɔ̈ɔ̈k kɔc ke kuɔny wek kakë, abakë yɔ̈ɔ̈k kakë kakada. Thiëëc Nhialic pïïr. An cï kɔc tɛ̈ɛ̈n rin wun wɔ jɔŋ dït lec. Yïn man Deŋ, jɔl a yïn Honorable Amuɔɔr Pac. Wek cuk leec arëët anɔŋ kë thiin cï ya bɛ̈i, bï ku yïn kɔc. Cï man cï wor luɔi tun wek col cath akɔ̈l yic, ku kë luɔi ke kërë ke kɔ̈kë. Yen acäk ba lɔ̈k da, ke ke yoku dhil yök, abï dau ka ke cä kek bɛ̈i, acä ke yiɛ̈n keek. Man kan ë cï kek lueel, kë nuën arëët man ke mïth ë bɛ̈ikë, anuɛn kërë cä keek. Anɔŋ mɛnhde, anɔŋ wun wën wäär ke woŋ ëmɛn acï be tɔ̈, ë jɔt ë la tëmec, tëmec na leer meth, ke ka cï lɔ muk, ka ŋuan döŋ methen. Man mɛnhdiën ë Gilbert Yalë, abë la kony. Na kony Nhialic week ku nɔŋ looi looi kɔ̈k, ka thii kɔ̈k bï röt lɔ lëu, ke wal, ku ciɛkë mïth, ku macama aye mahim arëët, ku ka juëc bï kɔc ke jäl cam kedhie, adek acï lëu kut kɔc cin, kënë abï ya lɔ̈ŋ UN. Ku lɔ̈ŋduön, apiɛth bä them bä ciɛkë mïth, ku wal. Ku wal. Ku macama, apiɛth bï wek wenyin tiɛŋ bï wek wɔ kony. Manë jamë, abuk cä tɔ̈ ya. Kë yuk looi ë lɛc. Kë mɛm wɔ thïn tënë man mïth acï bï bɛ̈n ŋadï man käu. Mɛnh ënë yäc acï bï bɛ̈n nööm man käu. Mɛnh ënë malaria acï bï bɛ̈n nööm man käu. Ke jaŋ ë ciɛk, ana kë bï ke kuöny wɔɔk man ameth acï bï bɛ̈n dhiau arït jalë. Yen ke jaŋ yuiir ku jël adhiëër acï wɔ bï bɛ̈n nööm man käu. Alec Nhialic, mïth ke Canada, ku mïth ke Nairobi, ku mïth kuɔn të Bor tënë cï röt gam yadë, ku mïth ke Nakuru yadë, alɛc kek rin ke wun ku wär ku jɔŋ dït ajik. Wɔ bï nin apiɛth man dhiëër, ë wɔ kuur, na tïŋ adiɛɛr man ka tɔ̈ adiɛɛr tënë, yen ke jaŋ meth. Alɔm thiën alë, an cï bï bɛ nin arac. Yen ke jaŋ ë wëlë, mɛnhdiɛ̈ në yac ku anë aŋuɔ̈k, ku acï bï bɛ tɔ̈ ya alë rin ke wun ku wär ku jɔŋ dït ajik. Amen. Wek ca ke muɔ̈th wek paan Bor ëbɛ̈n, rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Yakë taak, mïth tɔ̈ rökï, ee dhïnduön ka yekë taak, wek paan Bor. Ku yakë taak kë cïn paan Bor gɔl amiël ku cuɛi këër, yakë tääu wenïïm, abï mïthkuɔn aa la tääu kenïïm, ku ka buk ya lueel lë, Nhialic yï wɔ tak, Nhialic yï wɔ tak, Nhialic yï wɔ tak. Bäny ke paan Bor ku yïn ku ke dït piɔ̈u nɔm wuɔɔk, ke ka cïn kë kony wuɔɔk. Wek ca ke leec wek mïth tɔ̈ rökï. Në wek kïn arökï ku kïn we dhiëth, ku kïn we dhiëth ku bäk ke piööc, ee dhiackun ë luɛɛkic ku ke mɔ̈u pïu wuɔɔk. Ku wek ca ke leec rin Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. An cï piɔ̈u la yum cï kë cï dït Nhialic lueel. An cï piɔ̈u la yum në mïth cï bɛ bɛ̈n piny Amerika. Ku cï wɔ bï neem ke kɔc kɔ̈k ke paan baai yï tui ku kɔ̈k paan duɔ̈ɔ̈r Bor ëbɛ̈n. Kënë acän piɔ̈u la yum arëët, acän wɔ tɔ̈ në duɔ̈ɔ̈r yic. Ku wɔ tɔ̈ në nyuɔ̈th yic, wɔ tɔ̈ në duɔ̈ɔ̈r yic. Ku wɔ mɔ̈u pïu ke. Wɔ cie pïu, ka ye këdït arëët. Ku ŋiɛc ke wek mïth ke paan Amerika aye ke, ka cï wɔ luaŋ paan Bor tënë, ku acïn të lëu ke keek. Ku Nhialic atɔ̈, Nhialic ë paan Bor abï wɔ piɛth. Ai, an cï piɔ̈u la yum. Cï kë cï dït ë lueel, can wɔ muɔ̈th wek ke mïthke. Cï wek wɔ piɔ̈ɔ̈th, wek ke cï wɔ piɔ̈ɔ̈th kɔn looi kööl wäär. Kënë alɛɛc ɛn week. Në paan ë Juɔ̈ɔ̈r Bor ëbɛ̈n, ala ku cuɛi keek ku le ku damiɛl. Acan bï wɔ bï Nhialic wɔ kony, ku Nhialic abï wɔ kony piny Amerika. Acan bï wɔ bï ya mat ë looi. An tiŋ kɔn baai dït. Amen. tïŋ. Aywa. Yen yen, ee këde mony dït. Ai, këdu ba. Without people. Ba dai ke bɛ̈n na ba. Nɔŋ kɔc wɔ gam wɔ ya liɛɛr thïn.